Muaj ib tug me nyuam tub nws lub npe hu tias David tau yug los nyob rau hauv ib tsev neeg. Tus niam zoo siab heev, tus niam puag yeej tsis xav tso tseg li. Muaj ib hnub nws niam tau tso nws pw ib leeg hauv tsev, ces nws niam txawm mus nram vaj lawm. Thaum tus niam tseem nyob nram vaj, lub tsev tau kub hnyiab, ces tus niam thiaj li tau khiav rov qab los ceev li ceev tau los cawm nws tus tub. Tib neeg twb cheem tus niam tshaj plaws li tab sis yeej cheem tsis tau li. Tus niam tau nkag mus hauv tsev thiab pom tus me nyuam tseem tsis tau ua cas. Tsis muaj txoj hmoo tus niam cov plaub hau raug kub hnyiab thaum lub sij hawm uas tus niam khiav tawm los, thiab nws pib raug kub hnyiab lawm. Nws yog qhov phem heev rau tus niam lub neej, vim tias nws yuav tau ua lub neej nrog lub kev txhab no. Thaum nws tus tub loj tuaj, nws tau rais ua ib tug neeg muaj nyiaj thiab muaj koob nrov npe nyob rau hauv nroog. Tab sis qhov tseeb tseeb lawm nws tau txaj muag heev rau nws niam qhov chaw pliav. Thaum muaj neeg noog tus tub, nws yuav teb tias, kuv tsis muaj leej twg qias neeg li ntawd nyob hauv kuv tsev neeg, xws li kuv niam. Muaj ib hnub tus niam tau hnov tias nws tus tub tau qhia li cas rau neeg sab nraud, ces tus niam thiaj li tau tu siab heev, nws thiaj li tau txiav txim siab tawm mus nram nroog qhia rau nws tus tub tias ua ntej nws niam yuav qias neeg li no yog vim li cas. Tab sis tsis muaj txoj hmoo, lub tsheb uas nws niam caij tau poob qab ke, ua rau tus niam tau tag sim neej tam sim ntawd. Thaum tus tub tau hnov tias nws niam tag sim neej lawm, nws zoo siab heev. Nws tau maj nroos rov qab los tsev thiab ntsib cov tib neeg tuaj pab tu siab. Nws tsuas yog hla hlo cov neeg tuaj pab tu siab thiab ncaj qha tom nws niam chav es tshawb cov khoom tseem ceeb xwb. Nws tau poob siab ib zaj thaum nws pom nws niam phau ntawv qub qub uas nws niam sau txog yav tag los. Hnub tim 5 lub 9 hlis xyoo 1980, kuv yog tus yeej zeeg ib ntawm kev sib tw niam nkauj ntsuab. Hnub tim 14 lub 1 hlis ntuj xyoo 1982, kuv tus txiv Tony tau ua tsheb sib tsoo tso kuv tseg, tshuav ib plab me nyuam 6 lub hli nrog kuv lawm xwb. Hnub tim 2 lub 6 hli ntuj xyoo 1983, kuv tau cawm kuv tus tub uas raug hluav taws kub, txog thaum kawg kuv cov plaub hau kub hnyiab thiab kuv lub ntsej muag thiaj li cov pliav. David mam li tu siab heev thiab nws mam li quaj, tab sis nws lig dhau heev lawm os, lig dhau heev lawm os. Xav kom peb paub tias tsis txhob ua dhau cai los yog ntxub ntxaug koj niam koj txiv, lawv yog tus pab hwm peb thiab koj yuav tu siab heev yog hais tias lawv mus tsis rov lawm. Tam sim no koj muaj ob txoj kev xaiv: ib, share zaj dab neeg no rau koj cov phooj ywg; ob, ua tus tsis paub tsis pom tias muaj dab tsi tshwm sim. Pab like pab share thiab sau tias kuv hlub koj kuv niam yog hais tias koj hlub koj niam tiag tiag.